Ub, nej cov lub noob txhua leej txhua tus na, kho siab tau npaum no, kom tsij los nyob peb tham pem ua si seb. Es yawg loj, kuv nkeev tag npaum no es kuv yuav ua cas tau nej tham pem tau? Kuv nkeev no kuv yuav cas sawv tau nrog nej tham pem, kuv xiam hlwb tas mob hlwb tas no, yeej tsis xav nti li na, ces kom kuv sawv nrog nej tham pem thiab ces kuv tsis pais kawg lawm yawg loj. Yog kawg kuv los no li no xwb na, kuv pam taub hau no, kuv tseem no li no seb kuv mas ua pam tuab li tuab los tseem no npaum no na. Yawg loj, kom nrog nej tham pem ua si mas ntshe kuv ces kawg pais kawg lawm qab qab li yawg loj. Kuv ua kom ua pam tuab npaum no kuv tseem yuav pais kawg lawm qab yawg loj. Yog tshaj plaws, kuv mas pom zoo tshaj plaws. Yawg loj, saib kuv mas ua pam tsis tau luag taws thiab ne, ua dab tawm tawv taub hau tuaj xwb mas tseem no li no na, kuv twb tsis xav tawm na, koj tus yawg loj koj xav hais ces kuv tsis tawm. Kuv yog xav tawm li yawg loj, no tshuav tuag li no xwb na. No kuv dhau yawg loj.